السلام عليكم أعزائي، كي صبحتوا؟ أموركم على خير إن شاء الله، تكونوا على خير وبخير في أحوال جيدة إن شاء الله، باش ما تمنيتوا بالصحة والسلامة. Bonjour les amis, comment allez-vous? Vous allez bien? J'espère que vous allez passer une bonne soirée et aujourd'hui vous passez une très bonne journée, pourquoi pas. Là, je vais faire, comme vous connaissez, la plupart des gens ici ils connaissent que c'est une semaine. Je vais faire une farce aussi que je vais faire avec des poulets à l'intérieur et tout. Et vous allez voir tous les détails avec moi. دابا أعزائي كما قلت بالفرنساوية غادي ندير مليويات ولا مسمن معمر بواحد الحشوة فيها الدجاج بالبصلة والثومة وكلشي نتوما تشوفوا إن شاء الله المقادير معايا. البارح كما قلت لكم كنت مشيت عند واحد الصديقه ديالي بوغ لانيفرسير ديالها، ما نقول لكمش بابا خاص حتى هي انا ونا توجور با 20 ans كما كنقولها توجور، مي والله ما نقول لكم صافي دي زاني اون سي با ديفو لي دوزنا واحد العشيه زوينه اللي ما كانش ليا من الامكان باش نصور بتاتا. كنبغي نشارك معكم دي تروك، مي الغالب والله الناس كاين دي جون اللي ما كيبغوش، ما غاديش نصور الناس سي سور. جو فولي زعما غير نشوف الاجواء وداكشي، مي خصني نحترم الراي ديال الاخرين، جي با الدغوا يفو ريسبكتي. فوالا المهم دوزنا واحد العشيه رائعه، ولقيت صحاباتي اللي شحال هادي ما شفتش صافي دي زاني، بلس صحاباتي هادوك اللي موالفين تيكونوا معايا اللي كانوا معايا ديك المره نهار خرجت من لوبيتال. دوزنا واحد العشيه كما قلت لكم رائعه، و ما دخلت حتى للدار، واخا كان شويه بعيد الحال مي ماشي مشكل. نشطنا فوجنا ضحكنا كلينا شربنا الحمد لله. سيتي تري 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 بيان، سيتي تري بون. ميرسي لي زامي، راكم عارفين على من كندوي. تنشكركم بزاف، وان شاء الله بور مون امي اللي دارت لانيفرسير ديالها كنعاودها من على المنبر جوايز انيفرسير، وان شاء الله باش ما تمنيتي بالصحه والسلامه وطول العمر يا ربي امين، وباش ما تشوفش الوليدات كيما بغيتي ان شاء الله. ومي زامي الاخرين اللي كانوا وقفوا حتى هما نشكرهم، سيتي تري بون لو غوبا، ما شاء الله عليكم. ايوا هادشي اللي كاين دابا غنشارك معكم ان شاء الله. غنبدا ندير المسمنات، بون كلشي كيعرف يديرهم، مي اوبليجي ندير هاد الوصفه باش نشاركها معكم. مع اليوم الحد كنت كنقول شنو ندير ما ندير، شنو نطيب ما نطيب، كثروا عليا هذاك، راه قلت بون بوكو با شحال هادي ما درت لهمش المليويات في الدار، ديكو غادي نديرهم ميم طون نعمرهم وهانتوما معايا. يلا à tout à l'heure. Les amis, j'ai mis 2 bols de farine et un bol de semoule fine. La marque c'est Renard. Toujours je dis la marque Renard parce que c'est meilleur. Voilà, الزائي كندير درت 2 زليفات ديال لا فارين او لا سمول Renard اللي هي طبعا الا ما كانت ما نقدرش نعجن بها، وباش كيجي شويه العجينه بو موالوز. واحد لاستيس كيما كنقولوا كندير le lait en poudre, الحليب غبره. Voilà les amis, je vais rajouter 2 cuillères de lait en poudre, ça rend la pâte moelleuse. Voilà, et c'est sûr la moitié du sachet de levure pour le pain. Je vais pas mettre beaucoup, comme ça va pas trop la faire relever beaucoup, parce que je veux pas que ça soit trop relevé. Le temps de préparer la farce et tout ça, vous allez voir avec moi tous les détails. غندير غير نص ساشي ديال الخميره هنايا بواحد القنيت باش ما نديرش عليه الملح، طبعا باش تطلع درت غير نص يس باش ما تجينيش خمره بزاف. والمليحه طبعا. alors les amis, comme je viens de dire, j'ai mis la moitié du levure de pain, et le sel je vais pas le mettre sur la levure, je vais mettre dans le côté comme ça. Voilà, et bien sûr je vais mettre de l'eau et je vais pétrir. وهكذا غندير العجين. وانتوما معايا غادي ندير شويه الموسيقى كوم دابيتود. Voilà, il y a le dur, il y a le
sel et la poudre. Là, je vais mettre un peu d'eau et je vais laisser pétrir. Comme ça, vous allez écouter la musique au lieu d'écouter la... Voilà. Et la pâte, elle doit être plus... la pâte, c'est pas comme la pâte du pain. Elle doit être plus légère que la pâte du pain. كما قلت الفرنسيه راه ضروري بالسمن كتكون العجينه مطفوفه ونخليها هي تعجن بوحدها ومن بعد نوجد الكل اخر. فوالا بقاو معايا. شكون اللي عزيز عليه بحال هاد الاغنيه بحالي. المهم ها المسمن هذا هو دابا طرحه وكلشي. غندير له الزبيده نطلقو به. ندير الزبيده كتذوب مع زيت ديال الطورنوسول وقطيره ديال زيت البلديه غير هكذا. ها نتوما غير كمسه باش كتجي ديك المسمن فتي. فوالا صافي كنتبي قطيره كندير قطيره ديال زيت البلديه. Voilà les amis, comme j'ai expliqué, il y a la pâte qui est finie et j'ai mis de l'huile tournesol que j'ai fait fondre avec du beurre et j'ai rajouté 2 ou 3 petites gouttes de l'huile d'olive. Et voilà, restez avec moi. Et bien sûr, comme toujours, la table de travail est toujours lavée et toujours propre. Je mets de l'huile. C'est pratique la table de travail, on peut faire tout et après je nettoie et tout reste propre. Voilà. Comme ça باش ندير هاد العجينه هنايا ونديرها ديبول ونخليها ترتاح عادي نسمي كيفما. J'ai expliqué les amis. La pâte là vous allez voir comment je fais. Je vais faire des boules parce que j'ai étalé un peu l'huile sur la table de travail. Regardez, la pâte elle est toute moelleuse. Je vais mettre des boules, après je vais laisser reposer un peu. Voilà. J'arrive. Ça, j'ai fini, le l'huile de mettre à sa place. Vous allez voir, je vais mettre des boules devant vous. Toujours, on fait la pub là. C'est chiant cette pub. Qui compte en moyenne 60 vaches. Voilà. Voilà.
فوالا نديرها كبيره شويه. فوالا هكا. يدوب باش ما يشديش يدي. ما درتوش كبير بزاف، جو مي دي بول ان بو موين، جو با لي غروس لي بوتيت باسكو سي جو مي بوتي ça va me prendre beaucoup de temps. وانا غنكمل على هاد الطريقه. وغتبقاو معايا. ودابا اعزائي شلطت واحد حياتي نورمالمون صافي بصيله وحده مع البصيله اللي عندي هنايا صغيره. هاد جوج بصيلات شلطتهم. غندير شويه ديال زيت العود باش ندير الحشوه. غندير حداكم كلشي هنا ومن بعد غنشحر كلشي و ميم طون فوق البوطه. فوالا لي زامي جي مي دو زونيون، دو بيتي زونيون، de l'huile d'olive. Je vais mettre, je rajoute le poulet que j'ai coupé en petits morceaux. Je vais mettre tout en même temps et après je vais tout mettre mijoter sur le feu. أعزائي دابا راه هاد الدجاج هذا هو اللي مقطع طريفات صغار وما كتشوفوه. كلشي غادي نخلطو في هاد الطنجره وندير كلشي يتشحر en même temps. نتوما كتشاهدوا معايا الطريقه. شنو غندير ان شاء الله بحول الله؟ غادي ندير هاد الكاروت، هاد الخيزو اللي شحرت اسمح لي اللي حكيت كوا هكا اون لاميل. وغادي نزيدو تو ميم طون. هو غنزيدو على كاين بالنسبه اللي ما بغاش يدير خيزو يدير لا ميسال شينواز مي حتى التالي. Voilà les amis, je vais rajouter des carottes râpées ici. Excusez-moi pour la vaisselle et tout ça. Comme je vais déménager bientôt, on a tout mis dans les cartons. Alors j'ai laissé que le petit nécessaire pour travailler, pour faire la cuisine et tout ça. Mais toute la vaisselle qui est la plus belle vaisselle et tout ça, on a tout rangé. Et après on a dans la cuisine et quelques paperasses et tout. فوالا اعزائي كما قلت راني جمعت كاع المكونات اللي هما زوينين في لي كارطون بحيث قلت لكم قريبا ان شاء الله مرحل. بقات غير شي حاجه قلنا قبلوا على اختكم حيت كلشي تجمع. كتعرفوا البنادم ملي كيرحل ما تيبغيش يخلي حتى حاجه. خليت غير شي حاجه قليله باش كنخدم. المهم المليحه بسم الله حتى هي. دو سال لي زامي، دو لاي اون بودر. درت الثومه هكا غبره هي. كون ما كان الثومه كاينه احسن. كتعرفوا الدجاج كيبغي الثومه كيبغي الحامض، مي هاد المره ما عنديش الحامض. اي فوالا دو بوافر معلقه صغيره، بزاف une petite cuillère aussi de gingembre، معلقه صغيره ديال السكينجبير. Et quoi d'autre? Voilà. Du curcuma, une petite cuillère pareil ou plus, il faut la remplir. هذا معلقه ديال الخرقوم، نزيد شويه حيت كيبغي شويه الزعفران مي
انا الخرقوم هو الخرقوم. بابريكا تحميره او فلفل احمر. Voilà, un petit peu. Au final, je vais mettre un peu de cumin. Pas beaucoup, انا ما كنبغيش نكثر منه. هو دايما كيمرض من غير الشرمونه اللي كيجي فيه هو زوين كثير، ما يفوتش شي حاجه اخرى ما تكثرش. الوغ با بوكو دو كومان. فوالا الكمون. رأسي الناموسه، la feuille de laurier et du persil. On va mélanger tous les ingrédients comme ça. On va mettre sur le feu. Et comme ça cuit vite fait. Voilà. Un mélange. On laisse sur le feu. Si j'ai besoin d'ajouter un petit peu comme ça, un verre d'eau ou la moitié d'un verre d'eau, je vais voir si j'aurai besoin ou pas. Si je le rajoute, je vous le dirai. Sinon, je vais laisser tout mijoter comme ça. Et comme ça, il n'y a rien à rajouter. On va mettre sur le feu. كما قلت لكم راني خلطت كلشي اعزائي وغادي نديرو ان شاء الله كلشي يتشحر مع بعضو في فوق البوطه. الا كنت احتاج غنزيد شي شويه د الماء راني غادي نقولها لكم، سينو الا ما زدتوش راه غنقولها لكم. فوالا هادشي اللي كاين. Voilà les amis, je vais faire une soupe aux légumes veloutés. Il y a de la pomme de terre, je mets tout en même temps. Il y a la pomme de terre, il y a la patate douce, il y a les carottes que j'ai coupé tout en morceaux parce qu'après je vais les mouliner, ça va être velouté. Carottes, pomme de terre, patate douce et un navet parce que j'aime pas trop les navets. Et voilà. Et il y a les potirons, 3 morceaux que j'avais laissé quand j'avais fait le couscous. Alors je garde ça dans le frigo quand j'en ai besoin pour faire une soupe, du coup je l'utilise. Voilà, tout ça en même temps, je mets tout en même temps. Un peu de blanc si vous voulez pas, c'est pas grave, mais quand même ça donne du goût. Un petit morceau de viande. J'ai mis du persil que j'ai mis en botte comme ça pour donner le goût, et après je vais le retirer quand je vais mouliner tous les légumes. Et j'ai pris quelques feuilles de menthe, 3 ou 4 feuilles de menthe que j'ai lavées aussi, que je mets toutes dedans. Et après je vais mettre les épices. C'est facile comme tout. Le temps de faire et mettre la farce dedans. La soupe, elle va cuire. Voilà. Maintenant, je vais commencer par le sel comme d'habitude. Il y a du sel. Si quelqu'un qui ne veut pas mettre de la viande dans la soupe, qu'il mette un cube de comment ça, qui est dans le bouche, je sais pas comment ça s'appelle, là, je vais pas dire la marque, viande ou poulet ou comme vous voulez. Là, j'ai mis du sel. Poivre, mettre un peu moins pour que la sauce soit pas trop forte qui pique. Voilà, il faut pas remplir la petite cuillère. Gingembre, une bonne cuillère à soupe, pas soupe, excusez-moi, cuillère à café. Et toujours curcuma. Ne vous inquiétez pas, vous mettez quand vous voulez, ça va faire rien du tout, au contraire, c'est bien pour la santé. Et juste une grande cuillère d'huile, pas plus. Voilà, le tour est joué. Après, je vais laisser cuire. Je vais remplir bien sûr de l'eau. Il faut remplir toute le... Voilà. دابا اعزائي راني كيما هدرت بالفرنساويه، درت البطاطا، درت خيزو، غندير راني سوب فولوتي بالخضره، مي ابخي جو لا موليني غتكون فولوتي، من بعد غادي نطحنها بلا كريم فريش.
خيزو، طاطا حلوه، القرعه الحمراء. فوالا سكو جي مي دودون. واحد اللفته ما كنبغيش انا بزاف، درت غير وحيده، وربطت المعدنوس، ودرت واحد 4 ولا 5 ديال الوريقات ديال النعناع، وبيان سور البزار، الملحه دابور والبزار وسكينجبير والخرخوم وشويه ديال الزيت. فوالا بقي غادي نعمر الكوكوط با ترو، باش مني خصني غير نغطي شويه الخضره باش مني نديرها، مني نطحنها تجيني فولوتي، باش تجي فريمون 5 وبقاو معايا. Voilà la quantité d'eau que j'ai mis. J'ai pas mis trop pour ne pas avoir la soupe qui soit trop liquide. Je veux qu'il soit un peu épais. Et j'ai oublié de vous dire que j'ai mis une tomate que j'ai épluchée et j'ai coupé en 4. Comme ça sera facile quand je vais mouliner tout. هانتوما اعزائي راني ما درتش بزاف ديال الماء باش مني نطحنها تجي فولوتي، تجي شويه قاصحه عاقده، ما تجينيش ماويه بزاف، باش مني نبغي نطحنها بلا كريم فريش. ونسيت ما قلت لكمش راني درت مطيشه وحده قشرتها وقطعتها على 4 وحتى هي درتها. فوالا نسيت ما قلتها لكمش. فوالا حتى تشوفوا معايا ان شاء الله. دابا اعزائي كما كتشوفوا غادي ناخذ المليويه الاولى او المسمنه اللي بها بديت باش نطلقها. هنا دوز الزبده بزويته، ضروري نديرو يدينا في. فوالا لي زامي، جي بري لا بروميير مسمن ou alors galette ou la galette que vous voulez. Je vais l'étaler complètement jusqu'à qu'on voit le plan de travail à travers. Après, je vais la remplir la farce que j'ai préparée devant vous. Vous allez voir avec moi, je vous montrerai comment on fait une ou deux. Et après, je vais continuer et vous allez rester. Déjà, j'ai chauffé le four à la température de 200 degrés parce que je vais mettre ça dans le four. Hein. Je ne vais pas le mettre sur la poêle. Ce serait mieux. Alors du coup, vous avez vu. Je vais montrer, je vais essuyer d'abord mes mains pour vous montrer comment on va le. Voilà. Jusqu'à qu'on voit le plan de travail. هانتوما اعزائي كما قلت بالفرنساويه راني حنا كنعرفوا هذا الشيء، حنا المغاربه شكون اللي ما يعرفش يدير المليويات ولا المسمن. غني عن التعريف. هاي كنشارك معكم الاكله ديالي. مع دابا راه درت واحد الصويبه راه ديجا سجلتها، درت واحد البولوتي دو ليغوم وغادي نديرو ميم طون هاد الحشوه قدامكم. يا بخير سخنت الفران على درجه 200 درجه كوا. اي درت البابي كويسون سور لي بلا دو فور. Comme ça, je vais montrer plus. J'ai plié la première partie, de toute façon je vais recommencer la deuxième, comme ça vous allez voir mieux. Comme ça. Et je vais le mettre sur le plat du four. Il ne va pas s'ouvrir, je préfère faire comme ça. Voilà. Je vais mettre sur le plat du four. Je recommence la deuxième. Comme j'ai fait avec la première, la même chose. D'ailleurs, j'ai une voisine ici à côté de moi, c'est une française aussi. À chaque fois, parce qu'elle adore le msemen, je lui donnais tout le temps. Et elle est rentrée chez moi. Elle est rentrée quoi? Elle est venue chez moi jusqu'à ce que je lui ai appris comment on fait le msemen. Et maintenant, il le fait. Voilà.
ça pour avoir un... C'est comme une enveloppe. Hop, voilà. تابعوا معايا اعزائي، كتابعوا معايا. حتى اللي بغى يزيد على فكره حتى الفرماج غابي يجي زوين من الداخل، pourquoi pas. D'ailleurs, je crois que je vais rajouter un petit peu pour donner un peu de goût. Ça m'a donné une idée aussi. Restez avec moi. Oh Maya. Nous savons un peu pour le... Ah, vous ne voyez pas, c'est mieux parce que comme je porte pas le foulard. Voilà. Mais tu peux... Rentre. Même moi je ne fais pas. Je ne fais pas. Faut travailler avec la main un peu. Hein. Vous allez aller à le fromage râpé, pourquoi pas. غنكمل معاكم هذه باش ما نطولش عليكم، واخا انا غنكمل راسي ونوريكم الشكل النهائي. النتيجه هما الجوع جاو كيخليو الكوزينه ما ياكلوا، كيبانوا بحال دوك الفيران حتى كيجيهم الجوع. فوالا جبرك طيش لي اختي، قي شاده راسك. معايا اعزائي. Voilà les amis, ça y est, c'est cuit et vraiment j'ai goûté, vraiment magnifique. C'est un goût très bon. Voilà ma اعزائي، هما هادو طابو واحد المليات في طابو بالفران، سون كروستيون، هما محمرين، ils sont un peu dorés colorés, un peu marron. ودقت واحد شويه باش نشوف كومون سي لي غو، باش نقول لكم الي تري بون. فوالا، كنتمنى لكم شهيه طيبه، وما شهيتكمش سمحوا لي شي واحد شي مره كتوحم ولا شي حاجه، ولا حيت كيقول لي حرام عليك كتشهينا، والله ما شهيتكم، غير كنتقاسم معكم كيلك روسيت. وها الفولوتي اللي درت كما غتشوفوا السيرفير ديالنا، حتى هو جا رائع. ريغارد كيفاش جات خاطره لهاد الفولوتي، مع درت لها دابا راه طحنتها ودرت معاها 2 معالق كبار ديال لا كريم فريش. فوالا لي زامي، لي فولوتي ça y est, il est fait. Quand je l'ai moulu, j'ai mis 2 grandes cuillères de crème fraîche. Et voilà, c'est épais et c'est vraiment très satisfaisant et c'est très bon. Là, je vais servir déjà dans une grande assiette là pour vous montrer.
الشكل النهائي. اعزائي دابا راني خديت البولو ديال الفراغ ديالي، سمحوا لي قلت لكم ما نبقاوش عليا باقي ديال التقديم حيت جمعت كلشي اللي هو زوين وشاركت معكم. قبلوا عليا فوالا ها البولو كي جا. غندوق حداكم كمان نقول لكم كي جا. هائل، تري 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 بون. جربوها وغديو معايا. هاد لي ليغوم اللي فيها هاد الخضر كاملين جربوها وغديو معايا، فريمون مانيفيك. المهم هذا سي موا ديكو غنرجع فيه لكميه. دابا غيجيو البنات ان شاء الله يوجدوا الطويله و جو vous dirai à tout à l'heure peut-être. يلا شهيه طيبه حتى نتمنى لكم. à tout à l'heure les amis. يلا تصبحوا على خير. à tout à l'heure les اعزائي.